Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ansari. Aijja 29 tarík August 2025, cúkkurbaror hóbor. ART News. Hóboror surkí. Farar zimmadar ekzon mori giyé goi AA r ziyólot. Rohingya genocide 8 bosór furai giyé goi de uddúa aijjó adamabazi samna ókkol gorá forer Rohingya ókkolottí. Arakanor fanir címat goli mas saiyé de Bangladecitta 30 zonor uore dóri féille AA ye. Militari loi akéri zitibálla boirok goijjé komendar ókkole. AA r kabut asé de elaka ókkolot toitta bon goijjé intarnet. Hóboror tofsil. AA r fóuj ókkole 2 bosór fán dóri nahókot bon gorí raikké de Bútidhangor farar zimmadar ekzon mori giyé goi. Bútidhangor Ruama farar 48 bosóijja Muhámmod Miyare militarire modot goijjé hoi ilzam lagai 2023ot Arakan Armiye dóri nizai bon gorí rakí zulum toziya ókkol diyé, zibá 2025 Augustor 26 tarikor din 2 bosórot mori giyé goi de buli faijja ókkole hoiyé. AA r fóuj ókkole Muhámmod Miyar poribarore matai mora lac daháiye, lekin murda maiyotore nizai dofon goráibar ijazot no de. Farar zimmadar íba militari óite oinno ze honó dhailoi taluk goijjé de ar baza asé de nái, bicí ekhlaki edde imandar cáda-cida insán zibáye bout bosór fán farar zimmadar hísafe zimma ada goijjé. Bútidhangore kobza gorí baade lóti AA ye Rohingya nojuwan ókkol, ustad ókkol edde dhai dhoóñr ókkol hodún maincóre dóri bon gorí raikké buli hoiyé. Yián óilde Arakanor riport. Rohingya koumor uore jenosaid, koum hótom karwai goijjé de 8 bosór furaiyé de uddúa aijjó insáf niyai no fa. 1970 cúruttí lóti 40 bosór fán fottí hókumotor woktot zala fura, forok suluk ókkol edde insáni hókor kilaf jurum ókkolor cikar óiye. 2017 Augustor 25 tarikot militariye elaka sáf karwai buli hoi Rohingya 24,000 lóti mari féille, 7.5 lakor uore górbar eri di Rohingya ókkol jan basai dagu foijjé. Jenosaid jurumor cikar óiye de Rohingya ókkol aijjó insáf no fa, jurum goijjé de ítara ar cámil asé de ítara zimma loadde sezattí aijjó azad asé. 2021 Nwe U Inklab cúru ói baade militariye fura decóre jenosaid goijjé de halotot foóñiccé goi. Lekin Rohingya ókkole samna goijjé de jenosaid karwaire e halotottí bara bout guna bicí bura torika loi samna goijjé. Zinor hóbor ókkol andárot raká, koum dormo uskai diya edde forok suluk gorá, tuarik ittihas háñzai fela, ektorfa koumi wadir bolbolar mazé Rohingya ókkol farai aiccé de hoi hotá iín estemal gorí mute yián loi jenosaidor anjam diyé de iín jomhúri hókumotor fúañti fura dece andeká gorí táikke. Aijjó Rohingya koum ókkolor uore zulum toziya, adamabazi, atong hamla ókkol gorát asé. Bicí icca manúic militari takotwar nizamore forok no goré de ítara cámil samaj hodúno 2017 dilla Rohingya ókkole banawoti kaháni banai hañdi-rañdi dahár hoi ilzam di forok suluk ar insaniyot sára jurum ókkol gorát asé. Ei woktot Borma fura decottí militari takotwar ókkolor nisto nabud gorá, mara dóra, zulum gorár fúañti jenosaid gorár dilla anjamor samna gorá forer. Nizore nize uttom koum hoi bolbola gorár bura notija hísafe koum hótom mamla gorá táke de endilla koumi wadi ektorfa fosón gorár dilla zendilla mamla óibo ók, suke suke nozor rakí zorottí hótom ófan mukálef gorí inklab gorí za foribó. Zendilla endilla goillé toi Rohingya cámil Bormat asé de hom abadi ókkol fottí koumor jan mal don sompoti, zaga zomin ókkol basai faribó de yián baade yó militari takotuwaror cal bolbola hom ói bicí bák decóitta awam ókkole saádde saiccá federal dimokrasi torkir insani somaj uggúa amolot aní faribó de étalla Burma Human Rights Network or torfótti ei macór 30 tarík háilla jenosaid 8 bosór furaiyé de uddúa adamabazir samna gorá foredde Rohingya ókkol hoói surkir nise online round table boirók uggúa gorér. Boirók íba háilla Bormar wokto raitor 7 bazé cúru goríbo. Boirókot tadarat edde siyasi raidoiya Ko Mu Thein, Raisa Rohingya Southeast Asian Network or bani, Rohingya miyala ókkolor mamlat hárkot goróiya Ma Tin Mye U, cóorot tokkar adalot saheba CDM Daw Tin Zay Mya, Rohingyar ikkattí hókkor boyan goróiya Ko Kyaw Zaw Lin tará tokrir goríbo. Boirókor anjamoré moderator hísafe Ko Heriye samalibo. Boirókore BHRN Facebook page ottí live daháibo de endilla sátidar midiya ókkol óiye de Mizzima, Khit Thit Media, Myanmar Press Agency, MPA, Mekong News, Thanlwin Times, Thanlwin Khit, Federal Channel, Federal FM ottí yó fúañti pec gorí zaibo de yián elan goijjé. Yián óilde BHRN or report. Arkanor fanir címar bútore goli mas saádde zaillar bút fañssán edde Bangladecót zailla 30 zonor uore AA r címa sóiñ ókkole yar hoek dinor bútore dóri bon gorí raikké. Zaillar masór bút ínore ei macór 26 tarikor din Mongdor doine Udong, Merulla edde Cítafurikkar hañsé doriya edde sorottí dóijje de buli maincé hoiyé. Cítafurikkaré Bangladecór doóñr cúñço masór bút ókkol loi hár woktót mas saát táke, raitta óite aró bicí soóror hañsé ai mas saá buli Cítafurikkattú ekzone hoiyé. Zaga íin Naf doriyar muk edde Bangalor doriyat foijjé, zere cót cót Bangladecóitta ókkol Arkanor címar bútore goli mas saár buli yó eriyar maincé hoiyé. Ziínolla doriya loi fet fale de Arkanor maincólla muckil óiye hoi eriyar maincé cíkayot gorér. Arkanor fanir címat goli mas saádde ze decóitta óibo óuk, kanun mozin karwai gorí zaibo hoi AA ye elan goillé yó aijjó masór bút ókkol goli mas saát asé buli hoiyé. AA ye Bangladec loi taallukat gom rakíbolla dórat fore de zailla ókkolore Bangladecóre wafes gosái de de étolla zailla ókkolottí aró himmot óiye buli Mongdottí ekzone hoiyé. Yián óilde DMG report. Militari loi akéri zitibálla komandar ókkolor boirók uggúa goijjé buli NUG difar wozara edde Awami Difar Fouj, PDF or lockori morkozottí geilla háilla elan goijjé. Boirókot Awami Inkilabi lorair kamiyab musolsol hásil goríbar Awami Difar Fouj edde Awami Difar dái ókkolore hókum diya komandari bála ói dostur usul mani zade fouj bonibar nizam mozin banaibar edde militari loi akéri zitibálla komandar ókkolor boirókore 2025 Ogostor 23, 24, 25 tarík fán 3 din goijjé buli hoiyé. Boirókot komandar ókkole ítarar elakar morkoz mozin lorai tadarot gorí tobsora ókkol pec goijjé de endilla ehón soledde inkilabi halotor uore tadarot gorí solla mocora ókkol goijjé. Ar age goríbo de intizami ókkol loi faisala gorí faijjé hoi elan goijjé. Ehón Awami Difar Fouj ókkolor lockori morkozor komandaror nise Sagaing Daingor morkoz, Mandalay Daingor morkoz, Magway Daingor morkoz, Céñ Doin Dak, Kaya Hode Kayini morkoz, Irrawaddy Daing morkoz, Tanintharyi Daing morkoz edde hás morkoz hoi lorair morkoz 10 asé. Yián óilde DVB report. Arkanor bútore AA ye kabu gorí raikké de cóoror elaka ókkolot militariye háwair hámla ókkol warawari gorédde asé de étolla hifazoti sintar zoriya internetor sohulot ókkol ULA AA r torfottí bon gorí raikké. Militariye bombari ókkol gorédde étolla ULA-AA ye kúli raikké dé Starlink intanet sóhulot di raikké dé zaga ókkolot intanet bon gorí raikké buli hoiyé. Endilla intanet bon gorí raikké dé étolla ek dáhottí sailé hifazotilla gom óiye, manúic ókkol ek zagat bicí zama noóibo buli militariye bombari goijjé dé Fattór Killattí ekzone hoiyé. Intanet estemal gorí faittó dé zaga ókkolot Starlink intanet lain 1 góntaye 2000 thiañ dóre di estemal gorí faittó, ehón iíno bon ói giyé goi. Yián óilde DMG riport. Arakan Rohingya Television News or hóbor ókkolore diyan di fúni hósla afzai goijjó dé yiánolla beci beci cúkuriya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.